Salo ko reng angjang ke. Reng angjang neli ke kephang ok. Chechak ni kaita mane reng angjang si do ya. Lapu dome muna ko ya le. Lahelo kopi ma pu nangliphan seksi abang nanghangjo le ko. Mane hala bang si nangchelang ahut he. Neli hem vangpo ke neli choi ingchoiche gamusa ipi lok pela nani apen so pen sa ipi lok pela po reng angjang. Tiktik ke ponlo ko tovar dam ta choi iplok ponjok po reng ang ponjang. Titi laso po ma ke neliphan. Kali seksi pu nanghang abang o la nangli chiner pini puchi bunai ne ko ta he. Ta neli ke choi si achiner chiner doctor seksi pulo ma la ho pu non si neta phulo la. Kaita anke bang nanghang dun dun ya le he. Ya ho doctor seksi vanglo ui. Ha, che-check up dun nanglang, ya nanglang pu pu he. Lalo ya le. Amatsi anke neli abang ta. Lapu amatsi bang nanghang tangdet pu ma, pachethang thuji pu ma. Hala chiner la doctor seksi pusi. Palo. Bida le. Ili Karbi atum arleng atum ke ka la keng jala ling si ir thap thap der, hang thap thap der ke ma. Bang nang ir thap der ke. Kai lapu. Neli ta lapu si bi. Ir thap thap der te, ita heno ko la, si ir thap thap der ta he. Heno. La, sita hako ko atum la ki ir thap ta dhek atum ke mesen he, dei. Apotsi nokek pulo, anuk. Ya, and then kek chet apotsi nokek pulo. Puson thak he. Nopak. Choi pi phan lo kon dele ke. Choi si nopak pu yo lok lo pule. Ala papak ham pusi nopak pulo. Son thak se. To, chingki bom, dobom po lahai ke pirthe ke, pu halo. Ante non nangli la, ilitum a-channel Doctor Sexy pu a-channel along nangli rat atum aphan kopilo kethanji. To nangli ilitum a-channel ahin pen nang rat aphan than pachini tha. To, ante la ilitum a-channel aphan kelang atum an, arat aphan lapen kelang lelang arat atum aphan ta kadokave ning kangsam, ning aklong pen alanglitum aphan kardom chipilo, kardom. Lasi, tomo tomi do-an ta theklong an kachini an ke than ponbomji. Ning aklong pen lake neli methang Karbi khei pu kachimatha dam khei ingtang nangji pu. Kijume sen sen kethan thekthe tema. Seta la nanglitum kadokave kelang arat atum ning kangsam do le pute khei lapen jutang jubat aphan kachinghon ajoine pen nanglitum, nelitum aphan nelangdun tha labangso nelitum a-channel along, nanglitum comments tame ne pipidun tha. Nelitum le, kethan le heri pilo pak akimi than thekthedet pu aphi tame hala jutang jubat porom puthi pu abangke pilo ma ahin tin amoja tin si akaprek kaprek kaprek apot jo. Se pu nelitum pen alom kedo nelitum alom kaparon lapuson, aron kachinidun long theklong an abangke nelitum paklang ponbomji lang. Lasi la kadokave atum aphan tame kechok kechokche pu abangke, non nelitum kaningje pusi kechok lemlo pu ke neli pudam un-e. Seta labangso kabor-i along non nelitum ove kimi atum le akesar along charlidunde le pute. Akesar atum ke bang, kecharli tanglo kethek tanglo latum akai abangke bang kechoklo. Non ove kimi atum kedengdunji aphansi neli kehin pen abangke bor-idunlo lasi la kepaklang tang amo an along sitame ning kangsam pen nangkachinghon nangkachingjinso pen neli subscribe pitha lapen bangso comment pitha pusi nelitum ta kachelang mane o chinghon abang do pu ansi neli theponji aphan si kadokave kelang arat lapen kelang longle lang atum aphan tame neli ahin pen kardom chipilo, kardom. Angtur chinglek re aling le kachor-i kali ku. Mane angtur chinglek re lapu lapu chor-ilo pu chemathari. Ang kachinglek ke prak pen chor-i piklo konte re kelang nangji ke kali mate ko lake. Mane la, angtur chinglek lemdet, amek le pongjong, amek chariro, temek prokjok pusi puko. Kali, mane ta sema ke kelang le riro to ta aning arlo keme-o pu atum do. Dei. Lasi monit atum aphan ke kelang akam ajam la chinilap ansi helo ta pu nangji, me ta pu nangji. Achitim chinidun chot, ebek an chinidun chot ke monit aphan pu un-e. Thangta dhuri thekthe. Hala angtur chinglek re ting te chor-i piklo ko jat ta lake. Nangtum chinglek ta chinglek theng bang. Yo. Hello. Lasi neli pudam abangke lapu le.